Nyob zoo kwv tij sawv daws na, hnub no kuv coj peb los mus saib tij laug Yij Siab Kwm qhov chaw kaw nkauj los yog qhov chaw ua nkauj na. Tam sim no nws kuj xav tau ib qhov chaw ua nkauj, nws kuj yog kaw tau nkauj zoo kawg thiab. Cov neeg kuj tuaj mus ua coob kawg na. Kuv qhia txoj kev no kuv mam thaij nram lub tsev ntej na. Txoj kev ces yog nej tuaj txog ntawm qhov no na ces nej pom tias ncaim ntawm txoj kev av tsob maj muab ntawm nrad na. Nej tuaj txog ntu kev no ces nej paub na. Ho sab tom no yog muaj ib lub hab ntawm qab ke os, sab tom no na. Thaj tsam no nyob rau puag tim Npab Nguais lawm na. Ntawm hoob kas Npab Nguais los sab tim no na, ntawm no lub hab ntawm no yog chom lub no lawv hais na. Ces kuv mam qhia nej na, txoj kev ncaim yog txoj kev ncaim no nrad na. Nej tuaj txog no ces nej ncaim lem no no. Nyob twb zoo saib zoo thiaj pom qab thiab. Tsam muaj tej tug xav tuaj mus ua nkauj ho nrhiav Yij Siab Kwm txoj kev no ho nrhiav tsis pom thiab, yog ntawd kuv thiaj xav tias ua daim clip video me me hais no qhia na. Ces koj noj tod na, nej ncaim los ntawm lub qab laj kab no, nej taug txoj kev no tod na. Yog lub tsev ces yog lub puag tom, ob lub tsheb cav, yog lub tsev ces yog lub ntawm no na. Nej tuaj txog ntawm no ces nej pom yog ua ib lub taub rau dej rau saud thiab. Tus kas phev no los yog nyuam qhuav ua tshiab tshiab thiab na. Lub rooj vag los yog nyuam qhuav ua thiab, yog lub hoob kaw nkauj yog lub pos tsawv tsawv pem no na, tseem tsis tau npaj leb txhij no, tseem ua dog dig no los yeej zoo kawg thiab. Yog lub rooj vag mus hauv ces no na, yog rooj vag hauv, yog lub tsev no nyuam qhuav ua tsis ntev xwb thiab. Ces kuv mam coj peb los mus saib hauv na. Lub chaw kaw nkauj ces lub pem na. Lub qhov rooj qhib ces lub no na, qhov rooj nkag mus kaw hauv, yog kuj ua tau zoo tas zog thiab, ntom kiag na. Hnub no tuaj mus saib tij laug Yij Siab Kwm qhov chaw kaw nkauj thiab tuaj mus ua nkauj thiab Yij Siab. Nyob zoo tij laug Yij Siab, koj pab qhia tias koj nyob qhov twg yom? Nyob zoo cov phooj ywg tag nrho na. Kuv chaw ua nkauj ces nyob rau ntawm Npab Nguais ntawm no, nyob hauv Xav Vam no xwb. Nyob ntawm qab zog Npab Nguais los ncaj ncaj ntawm hoob kas Npab los ces tib txoj kev ncaim ntawm hoob kas Npab ntawm los yog qhav kawg nkaus nram no xwb na. Ces yog tias leej twg muaj siab thiab nyiam kaw nkauj mij nkauj no los kuj tuaj ua tau, pheej yig xwb na. Sib pab ua. Ntawm koj ua nkauj ces yog ib txoj li ua music ntawd yog ib txoj 150,000 ntawd puas yog los yog cas? Doos tis no ces ib txoj 150,000, ho yog tias nej nqa nej doos tis tuaj es kuv kaw thiab kuv mij rau nej no ces ib txoj 100,000 xwb. Ntawd na, saib tau zog no thiab. Hnub no npawg Xais los yog Xais nkawd tseem tuaj zov no thiab, npawg Xais yog npawg Vam Coom Khem na, nyob zoo Xais. Tuaj ua nkauj tam sim no thiab. Hnub no ua nas kho siab, ua nas sab rau ces hu nkauj hu kuv. Hu nkauj, leej twg nyiam hu nkauj kav tsij tuaj peb hu nkauj lawm. Ces niaj hnub tuaj ua ntawm Yij Siab no. Yij Siab kuj ua tau nkauj zoo kawg li na. Seb los rau. Kuj ua tau hoob kaw zoo kawg li thiab. Wb tso suab rau koj, koj mam kho na es wb pais tsev. Wb twb tuaj ntxov ne. Es koj puas tuaj ntev ntev os? Npaj ua nkauj los noj peb caug. Ze ze peb caug thiab. Yog kuv twb pom lawv ib txhia twb tiv tiv ntawv rau nram pob tw tsheb sav lawv noj. Lawv noj los tiab tsis tiag los. Ha? Tus no yog npawg Xais tus poj niam. 14 los. 14 mas 14 yog tsaus ntuj. Tus no lawv puas muaj ua si lom zem ne yom? Muaj, muaj lawm. Lawv muaj concert ntev. Tsis muaj concert ntev yom? Lawv nyuam qhuav muaj kab mob tsis pub si tab tej zaum kuj lam hais. Tsis npau kiaub thiab piv xwb no laj piv. Yeej tsis rov qab cuag li qub ntag. Leej twg nyiam hu nkauj los tuaj na. Twb yog tias wb tsis xau phaj tej xais xau xais na. Twb siab koj cov yog koj txiav phaj ntawd ces cia li aus li ntawd tsis xau phaj rau li yom. Tab mas no ces thaij nyuaj ces tsis txiav ntawd rau lawv yeej nyiam mloog ib yam nkaus. Kuv twb xav tias tuaj ntxov yog ua li ntxov kuv mus kaw na yog tib tsuas moo na tsuas moo lub niag ntaub ntsuab no. Kuv tab yog daim ntaub ntsuab sawv no qhov thaij phaj tau roog os. Xav ces tsis muaj ceg qhov ncaws tsis tau tawm. Laj laj thaij phaj ces mus sawv kiag cov ntaub ntsuab lawm. Kuv tsis muaj ntawm no khaub ncaws thaij li kuv. Xav ces yawg muab nej cov khaub ncaws sib qhib na. Nkag kwv nej pom kev ces muab nej pav xim txawv. Hnav hnav tub ntws. Xav ces tsis muaj cov khaub ncaws tsis tau hnav. Khaub ncaws les loj xov. Khaub ncaws les los niam zoo. 35 thaij zoo zoo os. Zoo na, koj thaij ib lwm xwb ne. Tsis muaj tus ceg koob khiav yus tsis tshua xav thaij ntau, nkaus nws pheej zoo qhov qub tas li na. Muaj ceg koob khiav yus thiaj zoo xav thaij, koj thaij daim twg los nws thiaj tshiab tshiab na. Yog kuv tias thaij nkauj thaij kim tiag tiag yom. Thaij nkauj ib txoj peb xees ces yus ua ces poob peev tau tiag li. Cov sib pab, koj pab kuv ntau no kuv twb tsis laib na. Yus tseem mus tom tej ntshe mob kuv. Kuv pom ua li. Nej thaij nej yeej xuas koob thaij thaij los yog xuas xov tooj thiab nej thaij? Xov tooj thaij puas laib ne? Muab tso rau tsis plooj yom. Yog yus yog tej thaum yus nyob tej txoj nkauj zoo yus tsij kom lawv thaij zoo zoo thiaj li tsim nyog yus txoj nkauj ntawd thiab. Koj npaj lawv tej txoj neeg tha mab das xwb ces tso duab txhav rau. Tso duab txhav rau kav liam. Yus tej txoj yus nyiam tsawv ntawd ces tsij thaij kom zoo tsawv rau thiab tsis khuv xim. Thiab yog yus yog tias nkauj no yus thaij zoo ces nkaus yus nrov dua yom. Lawv nyiam saib nrov dua thiab. Lawv saib thiab zoo nkaus koj nrov dua, koj nrov ceev dua. Koj rau lub txhav ntoo ces yeej kawg li tij tso moo. Tab tij tso moo ntawd los tij tso moo neeg nrov. Tij tso moo mas rau lub txhav los lawv saib heev tiag tiag. Yog cov nkauj nkaus pom rau lub txhav ntau na. Yawg suab zoo dhau, yawg suab nkig dhau.